Barangkek bulan tanggal 6. Bulan tanggal 6 ni dah, Wak. Satu. Dua lah, satu. Tambah timbang je lah. Bongkak sajo, yo. Situ lah tu. Siko lah. Bang. Kak, kaluang ah. Apa, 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 apa? Biar rapi. Baru gandang dulu lah, mak, nangkap aja. Pila, pila. Pila lari lu, pila. Kenek mano? Ado kuniang tu. Bali bilo? Alah, lamo lah, sabulan labiah tu. Satu umur kau lai. Itulah dua kali dia nak buang tu, dia sibuk kan.